biasanya adat-adat sekolah kita kan salim kan ya, salim. Gue diginiin nih, anjing. Sambil gini, wah kata gue gokil. Pagi-pagi tuh anjing. First kiss lu kapan sih? First kiss gue masih inget banget 14 Februari tahun 2014. Ini berarti kita SMP. Oh. Dikira PSBB lagi kan? Aduh, gue juga bingung. Ini omongan panjang nih, sebat lagi. PSBB. Ini kalau PSBB nih, kalau menurut si Maria Vania ada 2 men. PSBB yang pertama, pernah sayang, belum berjodoh. Yang pertama. Yang kedua, punya situ besar betul. Iya. Ngomongin PSBB nih, gue kayak ngerasa ya sebagai pengusaha gitu kan, ya kan. Iya nih, oh iya, gue mau ngasih tau nih, gue nih berdua sama temen gue lagi ada 2, itu lagi usaha kopi men, namanya Kedai Sahabat. Nanti gue kasih linknya, bisa lu cek harga-harganya tuh ya murah banget men, sumpah beda sama kopi-kopi shop lainnya. Ntar gue kasih linknya, ada di Gojek dan insya Allah coming soon ada di Grab. Bukan cuma kopi doang, tapi banyak non kopinya yang lebih enak-enak. Nah, itu sebagai pengusaha nih, kayak adanya PSBB lagi gitu di Jakarta doang. Dan itu PSBB total katanya. Lu mau pakai masker nih, keluar nih, lu pakai masker, katanya tetap ketapak, Le. Emang? Iya. Gila gak sih? Bukan PSBB namanya. Apaan? Lockdown total. Tidak usah memanipulasikan nama dengan PSBB. Tuh. Sekarang kalau kagak ada yang nongkrong, kedai gue sepi, anjing. Anjing. Anjay, pakai I, anjay. Gila, bayangin bokap gue baru mulai kerja Senin kemarin, lu tahu kan? Iya. Baru mulai Senin. 14, tanggal 14 PSBB lagi, tutup lagi. Anjing. Baru seminggu bokap gue cari nafkah, bro. Lu bayangin, tambah sakitnya musisi-musisi legenda. Gila. Sampai sekarang gue kagak bikin drum cover, kenapa? Denda 300 juta, anjing. Gue makanya takut. Duit 300 juta mending gue buat beli drum. Gue buka coffee shop, anjing. Peraturan udah bangsat emang. Ngomong-ngomongin COVID, Le. Konspirasi gak sih sebenarnya? Nih, di Jawa Barat kita ngomongin, sebenarnya kita ngomongin di angkringan. Keringan. Itu kita ngomongin di angkringan yang lu masih bawa. Yang gue bawa ikan gak sih? Bawa ikan yang sekarang udah jadi dinosaurus. Itu sebenarnya gue gimana ya, waktu itu ini pengalaman aja bokap gue di rumah sakit di Jakarta ya kan. Jadi om gue ini kena penyakit gula, bro. Oh, kayak guru kita dong. Lagi jogging, tidur. Nyebur. Tuh. Lagi curhat, tidur. Oke, curhat logis sih kan. Lagi jogging men, lari, ya kan, badan gerak semua. Tidur jatuh ke got kali gede, tinggi, tau gak lu? Ada kali 2 meter. Bayangin coba. Tau gak yang punya siapa? Sekolah gue doang. Nomor 2 di Jakarta. Itu dia. Jadi bokap gue nemenin om gue yang sakit gula. Udah collab. Jadi gitu. Enggak. Oh enggak. Menyon. Menyon. Ngomongnya begini. Tolongin gue sama bokap gue. Itu stroke apa gula sih? Itu stroke apa gula yang menyon bibirnya? Nggak tahu gue. Ya pokoknya udah menyon nih bibirnya nih. Dibawa sama bokap gue ke rumah sakit. Penyakit ya. Ke rumah sakit kan. Terus disangkanya COVID. Padahal ini penyakit udah lama. Nah jadi bokap gue disuruh tes. Rapid test dulu. Rapid test tuh belum turun sampai sekarang, masih harganya masih gope. Terus situ keadaan bokap gue nggak gawe. Penghasilan tuh rendah dah, studio gue jarang ada yang main. Nah, di situ dia bilang, bapak harus rapid test dulu sebelum masuk ke ICU. Padahal lu udah collab nih, bibirnya udah menyon.
Udah menyon bibirnya bro. Gini, udah bibirnya udah menyon, udah minta tolong udah susah. Habis itu, loh gimana dok, ini adik saya. Ya udah bapak kalau nggak mau rapid test, bapak ditulis. Bapak sebagai PDP, bapak sebagai ODP, adik bapak sebagai PDP. Lo kok gitu? Nggak tahu, gua akhirnya mau nggak mau tuh ngeluarin duit 1.000 buat rapid test 2 orang. Setelah Serius lu? Rumah sakit iya, gitu? ada di Jakarta, gua nggak bisa nyebutin. Terus anjing. Nah mulai dari situ gua kayak anjing diduitin. Itu sempat jadi om gua didiemin berapa saat, bibirnya menyon dulu biar rapat di grup WA keluarga. Rapat soalnya terus langsung telepon keluarga jauh kan, ini gimana nih, gak ada duit lagi nih si om ini udah menyon bibirnya kan. Terus ya udah akhirnya patungan keluarga gua tuh 1.000 satu kepala keluarga 200.000 buat 2 orang rapid test. Setelah rapid test negatif cuy, tahu gitu kan kagak usah rapid test, duit 1.000 hilang. Nah, padahal 200.000 tuh bagi keluarga gue udah bisa makan tuh seminggu. gila sih kalau kayak gitu lamanya. Seminggu gue Gak mau makan rapid telur. test langsung di ODP sama PDP. Nah, Ya, langsung gila. divonis, langsung cep. Nah udah dari situ baru. Setelah itu kejadian itu dirawat dulu kan di ICU, dipindahin lagi ke rumah sakit lain. Begitu lagi, cuma untungnya tuh rapid test 3 hari kan. Rapid test 3 hari. Jangkanya nih lo harus rapid test lagi 3 hari kalau nggak salah tuh. Oh jadi rapid test misalnya hari ini itu cuma berlaku sampai 3 hari doang? Iya, expirednya 3 hari. Enggak, lebih dari 3 hari lu nggak ini. Ya gila tuh. Itu gila Lu sih. rapid test lagi. Itu dia, makanya. Banyak kok cerita-cerita kayak begitu di Twitter, cuma gue nggak nge-spill aja ya kan, gue nggak mau famous. Terus punya nggak sih lu teman atau kerabat atau keluarga gitu yang mohon maaf nih ya, yang udah nggak ada umurnya tapi tiba-tiba divonisnya karena COVID, padahal dia tuh meninggal bukan dalam keadaan COVID? Ada nggak kira-kira? Nggak ada, alhamdulillah, puji Tuhan belum pernah. Cuma anehnya begini cuy, Apaan? opung gue lu tahu kan, opung gue umurnya udah hampir 70, udah mau masuk 70. Tiap hari masih buka toko bro, Umur 70? masih buka Emang toko. badannya nggak gini, bungkuk gitu? Belum kan, lu tahu opung gue bagaimana, masih muda sih, cuma kalau di kalangan nenek-nenek dia masih muda. 70 tai, mana ada mudanya? 60-an. Oh, 60-an. Nah masih buka toko, dan itu dia sehat-sehat aja sebenarnya. Itu balik lagi ke mindset bro. Kalau lu ngerasa aduh tenggorokan gue gatel, terus lu Lu sambung-sambungin COVID? sambung-sambungin ke COVID, semua ada sangkut pautnya sama COVID. Sebenarnya COVID ini ada, cuman dia tuh yang gue dengar dan gue baca, dia itu dibuat asam aminonya yang tinggi supaya penyakit yang ada di dalam tubuh kita ini menggila gitu. Misalkan lu punya penyakit 10% nih, nah lu kena virus si COVID ini, terus itu penyakit bisa berkali-kali lipat persen dari yang dia itu mengganaskan penyakit yang ada gitu. Iya. Tuh. Makanya beberapa kali tuh sempat gua keluar udah ya biasa aja lah ya, kayak biasa pakai masker ya untuk buat apa ya, gua waktu begawe loh. Apaan? Gue di Jatiwaringin ada checkpoint kan, gue gawe. Nah jadi tuh gue nggak pakai helm. Gue mau berangkat gawe, gue sambil ngerokok juga waktu itu. Jadi udah kelar ngerokok, gue nggak pakai helm, tapi gue pakai masker. Gue nggak pakai helm, tapi ada checkpoint di situ. Gue lewat, dikasih lewat sama silop. Oh iya. Dikasih lewat, tapi ada juga di belakang gue ini pakai helm tapi nggak pakai masker, dipinggirin cuy. Sekarang keselamatan itu adalah masker, tapi padahal tingkat kecelakaan tertinggi adalah di motor. Nah, kalau pakai helm. Sekarang udah nggak logis peraturan cuy. Semua diduitin, padahal yang nggak punya duit diduitin cuy. Ya kan sekarang gini aja, orang-orang yang di atas mah
udah pasti bebas dari peraturan itu. Coba orang-orang rendah kayak kita. Emang kayak kan itu kan yang dibilang sama Iwan Fals, hukum bisa dibeli sama orang atas. Kita orang bawah yang bisa apa? Bisa begini. Kalau enggak begini. Ya. Itulah obrolan kita malam ini. Sebenarnya kalau kita terusin lagi nih bisa ditangkap kita. Ini kok zamannya Soeharto, wow udah dikeker sini, gue udah merah nih. Udah. Tuk. Menyon bibir gua. Ya. Bayar rapid test lagi 500 Gitu. Gope 1000 lagi. 1000 lagi. Aduh, gue mager banget kayak gitu. Padahal tuh bisa bikin varian baru, Cuk. Gue bisa keluarin kopi. Terus keluarin makanan, dessert. Ya. Tapi ada nih temen gua Apaan? apa dia nih pilot sih emang, cuma emang ya sama Iya. pilot ya kan tapi nyokapnya sakit. Rapid test 3 hari sekali loh. Lu bayangin kalau itu masih harga gope 500. terus 3 hari sekali. Lu bayangin kos sebulan berarti kan Ya itu 3 juta. 3 juta. Itu baru 1 orang, ini 2 orang yang sakit sama yang nemenin. 6 juta. UMR kalah. Makanya. Sedangkan kita harus diam di rumah saja. Anjing. Tapi ya gimana sih ya? Gini, gua kasih pesan buat lu semua yang punya banyak duit, di rumah aja udah. Biar kita aja yang nggak punya duit keluar rumah nyari duit. Boleh tuh. Mantap. Makanya jangan lupa pakai masker biar nggak ketangkap polisi dan juga buat kesehatan lu. Men. Terus jangan lupa juga social distancing ya. Ini gua sama dia nggak social distancing. Udahlah. Udah kita jangan Udah. close the door. Close window. Gitu. Bukan close the door. 3, 2, 1, close. Tanjidor.